أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жакъа нилъер дарсил тема буго закат тӀалъиялъул. Доб бича-хисиялъул бицунеб тӀехь бугелъул, цинги бича-хисиялда жаниб пуланаб къадаралде досул боцӀи-мал бахараб мехалъ, дов чиясда тӀалъула закат. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, имам Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда жаниб буго абула, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «بني الإسلام على خمس», гьаб нилъер ислам банго бугила щуго жоялда. ГӀуцӀи исламалъул щуго жоялдасан буго: «شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله», кӀиябго шагьадат, «وإقام الصلاة», нилъеца къо балеб щуабго как, «وإيتاء الزكاة», лъабабилеб, аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, закат бахъи буго, «وحج البيت», хӀеж гьаби, «وصوم رمضان», рамазан моцӀалъ кӀал кквейги. Цинги исламалъул гӀуцӀиго щуго жоялдасан буго. КӀиябго шагьадат, цинги къо щуабго как, закагӀат, хӀеж, цинги кӀал рамазан моцӀалъ. Гьаб цояб гуреб цояб тӀаса кам букӀунаро. Исламалъул тӀубарав камилав муъминчила досе абизе кканани, дос гьале гьаб щуябго жоялда иман лъезе ккола, щуябго жоялда гӀамал гьабизе ккола, щуябго жоялда нахъвилълъине ккола. Цинги закагӀат, дида доб тӀалъулеб жоги ккун, доб къадаралде боцӀи-малги Аллагьас дие бахинабун, дица цинги закагӀат тӀаса рехизе данде кколаро. Камиллъи букӀунаро, щуго жо буго дин ккун бугеб, цояб гуреб цояб ани щван кӀолаха цо рахъ. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гьединго Абу Гьурайратасан бицараб хӀадисалда абулебго, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьанжал асхӀабзабаца бицунебго, цо нухалъ жал рукӀанила гӀодор чӀун, аварагас жидее хутӀба абулеб букӀанила, вагӀза-насихӀат. Гьагъадин кӀалъалаги вукӀун аварагас абунила: «والذي نفسي بيده», гьаб дир нафс кодоб бугев Аллагьас хӀакъила, лъабго нухалъ абунила аварагас тӀатӀала. Гьанже асхӀабзабаца абула, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги гӀодоре къулун чӀанила. АскӀор рукӀанщинал чагӀиги гӀодоре къулана, гӀоданила цинги аскӀор рукӀарал асхӀабзабиги, сунцайдай Бичасул авараг лъабго нухалъ гьедизе тӀамуна. Хадув аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бетӀер борхана, гьесул гьурмадаги рохел загьирлъана. Гьал асхӀабзабаца абулебго, аварагасул гьурмада рохел загьирлъиялдаса, авараг вохиялдаса жидее бокьулеб жоги букӀинчӀила. Хадуб абунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «ما من عبد يصلي الصلوات الخمس», цониги лагъ гьечӀо жинца къода жаниб щуабго какги балев, «ويصوم رمضان», рамазан моцӀалъ кӀалги кколев, «ويخرج الزكاة», жинца закагӀатги кьолев, «ويجتنب الكبائر السبع», бищунго чӀахӀияб анкьабго мунагьалдасаги жив цӀунулев, «إلا فتحت له أبواب الجنة», гьесие рагьун гурого алжаналъул каваби. «فقيل له», гьесеги абула: «ادخل بسلام», саламалдалъун лъугьайла жаниве. Гьале гьел жо цӀунарав чиясде. Гьединго имам АхӀмадица бицараб хӀадисалда жаниб буго, цо аварагасде аскӀов вачӀуна, гӀалайгьиссалату вассалам, Тамим тухумалъул цо пуланав чи. Досги абула: «Я Аллагьасул авараг, жиндир гӀемераб боцӀи-малги буго, цинги кӀудияб хъизан-агьлуги буго. Жинца щибила гьабилеб, гьаб жинде Аллагьас кьун бугеб буголъиялда? Щиб дица гьалъул хӀакъ кколеб гьабизе?» Аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам: «تخرج الزكاة من مالك», дуца дурго Аллагьас кьураб боцӀи-малдаса закагӀатги бахъе, «فإنها», гьеле гьеб закагӀат боцӀи-малдаса нилъеца бахъулеб, «طهرة», гьеб жо рацӀцӀалъи буго. «تطهرك», гьелъ мун вацӀцӀадавула. «وتصل أقرباءك», цинги дуца дурго гӀагарлъи добги хурхине гьабе. «وتعرف حق المسكين والجار والسائل», гьединго дуцаги цӀуне мискинзабазул хӀакъ, дурго мадугьаласул хӀакъ, дуде гьарун вачӀарасулги хӀакъ дуца цӀуне. Гьанже гьединго имам АхӀмадица, Тирмизияс Гьаз бицараб хӀадисалда жаниб абулабго, МугӀаз бин Жабалидасан бачӀараб, радияллагьу гӀангьу, гьас бицунаб буго, МугӀаз бин Жабалица жив вукӀана цо нухалъ аварагун, гӀалайгьиссалату вассалам, сафаралда. Гьанже дов аварагасде аскӀовеги ккун цо къоялъ, гӀалайгьиссалату вассалам, жинца аварагасде абунила: «Я Аллагьасул авараг, жинде дуца бицейила гьединаб гӀамал жиб гьабиялдалъун дун алжаналде лъугьунев. Гьеб гӀамал гьабиялдалъун Аллагьас дун жужахӀалдаса рикӀкӀадги гьавулев». Гьас гьадин абураб мехалъ, аварагас абула цинги, гӀалайгьиссалату вассалам: «لقد سألت عن عظيم». Валлагь, дуца цӀакъ кӀвар бугеб, цинги цӀакъ кӀудияб жоялъул хӀакъалъулъ цӀеханилаха. Цинги гьеблъидаха чиясул цо къасд мурадго алжаналде лъугьинги жужахӀалдаса рикӀкӀалъиги. ЦӀакъ кӀудияб ишалъул цӀеханилаха дуца. Амма аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьас жинде бигьа гьабурав чиясе бигьаяб жо гибгилеб. Хадуб абуна хирияс: «تعبد الله, дуца Аллагьасе гӀибадат гьабе, ولا تشرك به شيئا, сундулъгониги Аллагьасе гӀахьалчиги гьавуге. وتقيم الصلاة, дуца щуябго какги бай, وتؤتي الزكاة, дуца закагӀатги кье, وتصوم رمضان, Рамазан моцӀалъ кӀалги ккой, وتحج البيت, цинги нухда рахъалъан рес кканаха хӀежги гьабе». Гьав жо рехсана аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьав рехселеде абуна цин цӀакъ кӀудияб иш бугила, гьеб кӀудияб ишги бигьа гьаблъун лъугьунав чиясе Аллагьас бигьа гьабунаха. Цинги гьалъул кутакалда пикру гьабизе рекъараб жо буго гьаб, захӀматаб иш буго доб кӀудияб, гьалав рехсарав жо, Аллагьас бигьа гьабурав чагӀазеги хутӀун, доб закагӀат, гьижра гьабун кӀиабилеб соналъ аят рещтӀун тӀад лъураб жо бугоха закагӀат. Доб закагӀаталъул хӀакъалъулъ аят рещтӀараб мехалъ, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дол асхӀабзаби ритӀана рахъ-рахъалъе. Дол Аллагьас боцӀи-мал кьурал гӀадамазде аскӀоре гьадинаб аят рещтӀун буго Аллагьасул рахъалъан, нужеца нужер буголъиялдасан пуланаб къадар закагӀаталъулъ кьезе кколила абун. Гьагъадинан ун, асхӀабзаби цояде аскӀоре ун, доз къабул гьабун, цинги доб аятлъидаха аварагасде рещтӀараб, гьав цояца къабул гьарун гьадинанги гьабун, цинги дун нилъее жиндир къарумлъи бахиллъиялъул машгьурав СагӀлабатиде аскӀоре щвараб мехалъ, дос инкар гьабула цинги, добщинаб Аллагьас боцӀи-мал кьун вукӀарав чияс. Дос абула, гьеб жо жизят бугила, гьеб магъало бугила, тӀад лъолабги налог бугилеб. Къарумлъула, бахиллъула, тӀадкӀалъи гьабула, кьезе бицунаро. Цогиги сахӀабиясде аскӀореги ун рачӀунеб мехалъги дол асхӀабзаби аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, дос нахъ чӀван абизе бокьичӀо, нахъеги уна досде аскӀоре. Кьезе бицунаро дос. Гьале гьаб жо буго доб, Аллагьас боцӀи-мал кьун кигӀан гъубщинаб букӀаниги, Аллагьас досие доб бигьа гьабичӀо. СагӀлабат вуго бищун мискинал асхӀабзабадаса вукӀарав. Дов как бан лъугӀараб мехалъ, кӀанцӀун вахъун унайна дов. Цо нухалъ аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам: «Я СагӀлабатила, дур гьеб гӀамал-хасиятго щибила цо мунафикъасулда релълъараб, аскарал гьаризегӀанцин чӀечӀогон, мун кӀанцӀун вахъун уна гурила». Дос бицуна цинги аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, Бичасул аварагила, жиндир хъизаналъул как балеб мехалъ тӀубанго черх бахчизе гӀураб, тӀасан ретӀулеб жо гьечӀила гьелъ, долъулги доб хирияб гӀуж какил борчӀиледе уна жо гьаб тӀасан ретӀараб жо долъухъе кьезе. Гьагъадинан долъ как бан лъураб мехалъ, хадусеб какие заман щвезегӀан вачӀун игӀтикафалда машгидалда. Машгидалъул миккила абулана досие асхӀабзабаца, гьагъадагӀанги машгидалда бухьенгун къана дов. ГӀемер доб мискинлъиялъ яхӀ хварав СагӀлабатица аварагасде гьарула, гӀалайгьиссалату вассалам, Бичасул авараг, Аллагьасде гьарейила жинде боцӀи-мал кьейила. Аварагас абула досие, гӀалайгьиссалату вассалам, дуе гьединан мискинго вукӀине лъикӀ гьечӀищила? Кинго ракӀ рекъоларо, хадуб цогиги гьарула, Аллагьасде гьарейила жинде боцӀи-мал, бечедавейила жо. Гьеб мехалъги абула аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «Я СагӀлабайила, дуе бокьун гьечӀищила Бичасул авараг гӀадинан мискинаб гӀумруялда вукӀине? Дуда лъалищила, СагӀлаба, гьадал мугӀрул месед гӀарацалдеги сверун жинда цадахъ рилълъунила жинде бокьанаха. БукӀаниги жинца гьале гьадинаб гӀумру бищунгила тӀаса». Кинго рекъоларо ракӀ СагӀлабал, хадубги гьарула, лъабабизеги дос гьарида, аварагас гьарулаха досие доб боцӀи-мал. Цо заманалда машгидалъул миккила цӀар жинде щун вукӀарав СагӀлаба доб боцӀи-мал гӀемерлъун, рогьалги боголги гурен какде хьвадуларо. Цо заман анагӀан доб гӀи гӀемерлъун, гӀемерлъун добгун, долде балагьизе ккун, цо заманалда цохӀо рузманалде вачӀуна. Рузманалде гурони машгид бихьуларо жаниса СагӀлабада. Заман арамиялъ дагьабги Аллагьас доб боцӀи-мал гӀемерги гьабун, Мадинаги тун къватӀивехун, гӀи бачун инеги ккун рузманги биччала СагӀлабаца. Цинги гьагъадинанги гьабун, машгидалдаса тӀезего тӀола дов. Гьагъадинан цинги дов СагӀлабаца доб закат кьезе инкар гьабураб мехалъ, досул хӀакъалъулъ аят рещтӀана Къуръаналда жанир. Гьедин букӀунила, Бичасул авараг, гьез абула, Аллагьас жедее боцӀи-мал кьунанани, жедеца гьелдаса закагӀатги бахъилин, кумекги гьабилин, хӀажаталъеги хӀалтӀизабилин, амма жинца рекъезе кьун хадуб гьезда кӀочонилеб. Гьебго жолъа СагӀлабаги ккараб. Аварагасе дос гьарулаб кӀан жинца додаса кколеб жо мискинзабазеги кьела, Аллагьасул нухдаги хвезабила, хӀажат ккарасул хӀажатги тӀобайла, гьагъалъе бечедавайла жуйла. Цинги гьагъадинан букӀуна, Аллагьас доб бигьа абурав чиясени бигьа буго, амма цинги доб жо закагӀат Аллагьас тӀад лъураб магъало букӀин, гьадаб жо бугилаги ам чӀезабурав чиясе Аллагьасул рахъалъан цинги кӀудияб балагь рещтӀуна хатӀаде. Жакъаги нилъеда жанибги, гьанже чанго чагӀиго ниж кколелъулха гьелъул закаталъул кӀалъазе. Аллагьас гӀемераб боцӀи-мал кьурав чи, лъикӀ кӀудияб бизнесги инабгев чи, закат дуда гьеб жоялъе тӀалъулаха, диналъул вацал, абураб мехалъ, нилъеда лъала бича-хиси гьабулев чи, бизнесалъ жанивги чи налъи гьечӀун вукӀунаро. Досул гьаб цо букӀуна, налъуда босараб, гьас гъосие кьун букӀун, гъосухъа босун, гьадиналъи дабкӀуни. Закат кибила кьолеб, налъуса гӀанкъула вугила гьедингила, гьагъадинан абулаха. Гьаб кӀиябго бералда бихьизеги бихьана, къокъаб заманалъ жанив гьагъадинан лединал рагӀабазда кӀалъарав чи кӀалагъоркье доб Аллагьас буголъи чӀвазеги чӀван, цинги жакъаги кив вугев лъаларо. БетӀер борхун хьвадулаги рукӀуна. Аллагьас доб кьураб жо букӀин нилъеда кӀочене бегьуларо. ХӀалбихьиялъе кьураб жо букӀуна Аллагьас. Цинги нилъеда лъала додаса закагӀатинан Аллагьас кьураб боцӀи-малдаса кьолеб жоги гӀемер кӀудияб жо букӀунаро доб. Рукнулъида доб цоги жо гьечӀониги, лабщинаб жо бицинчӀониги, исламалъул рукну буго доб. Доб тӀубачӀогун рес гьечӀеб бусурманчиясе. Гьелцинги доб закагӀат тӀалъулев чияс цӀакъ хӀаракат бахъизе ккола закагӀат кьеялъул. Доб кьечӀонани, цинги доб кин чуризе гьабунги, киниса Аллагьас чуризамги, тӀаде чагӀи тӀамунги, бухӀунги, чӀурхӀунги, тӀаде балагь рещтӀунги, щиб гьабунги, гьадаб жо чуричӀогун толаро. Щай доб закагӀаталъул къадаралде бахарабго, гьадаб жаниб бугеб бутӀа букӀуна, цо бутӀа мискинал, факъирал, доле доб щолел гӀадамазул. Цинги досу инаб бугебщинаб боцӀи-малда батӀа тӀун, гьале гьаб жо бугин мискинзабазула гурелъул букӀунеб, дос доб батӀаги гьабун, закагӀат бахъизегӀан тӀубараб досул малалда гъорлъ букӀунаш гъо бутӀа. Гьебмехалъ дова ккола жинде кколареб мискинал, факъирасул боцӀи-мал хӀалтӀизабула вугев чилъун, досие хӀарамлъула доб. ХӀарамлъараб мехалъ доб тӀубараб боцӀи-малда баракат лъоларо. Баракат бахъараб мехалъ унаха цинги чурун, кибе араб лъачӀогун. Гьелцинги цӀакъ цӀодорлъи гьабизе ккола. ГӀи-боцӀи бугев чиясги цӀодорлъи гьабизе ккола, цинги бизнес бугев чиясги цӀодорлъи гьабизе ккола. Бищунго нилъ тохлъулеб жо буго, гӀадатияв чиха, жиндир цо бизнесги гьечӀев, цинги доб кьезегӀанасеб къадараб бахараб боцӀи цӀологи гьечӀев чи, амма нилъер гӀемерисеб цӀорок букӀуна нилъер. Чанги гектаралъидахъа нилъеца дагьав гьоркьохъев чиясги гьабулеб, гьагъалдаса закат бахъизе тохлъун ратула нилъ. Закаталъул къадаралде бахаралдаса гӀемерисезул бахунегӀансе букӀинеги букӀуна нилъер. Доб тӀаса кколаро нилъеда. Цинги щибаб жугьалдаса гурелъул закат кьолеб, закат кьезе рихьизарураб пуланаб жого цӀибил гӀадаб, чамасдак гӀадинаб, цинги гьеле нилъеца гӀемерисе хӀалтӀизабулеб жоха цӀорок. Чанго гектаралги сотихал нилъер рукӀуна, гьагъалдаса тохлъула цинги доб закат кьезе. Доб бугев чиясда цинги тӀадаб букӀуна, лъалев чияс аскӀов вачӀун цӀехон, цинги жинда тӀалъула дангӀаги балайзе. Доб тӀаса кколарелъул нилъеда. والحمد لله رب العالمين.